kan Pathian min zong ka thangṭhat ti kha vun chim ka duh. Tutan ah hin kan hnu thla, June thla le July thla chung kha Pathian chawkengtu kan si timi kha kan cawn i atu thla August le September thla hi zumtu nawlngaihnak timi hi cawng hna usih tiah Pathian sinah thla kan cam nenhmi a si. A luan ciami kan cawnmi cungah nan i chap hnga maw ti ka thei lo. Kanmah nih cun hechet tiah kan ti khawh chungin hika hmun in thawngṭha Bawipa bia kan i hrawm i tutan zong ah hin believers obedience zumtu nawlngaihnak timi hi kan i ruah hna lai i kanmah chimmi lawng i rin loin nan devotion zongah nan Bible study nak zong ah hin zeidah zumtu nawlngaihnak hi Pathian bia nih hin a kan chim duh timi hi nanmah pumpak zong in Pathian bia kha va kawl ve cio u law tu thla hi Bawipa hmai kawlnak ah a ṭha bikmi cu a nawlngaihnak si. A nawlngaihnak si caah hin Bawipa hmai a kawlmi Bawipa lung a lawmhtermi kan si nakhnga a nawlngaihnak hi tu thla hin Pathian bia in siseh kanmah kan nun zong in cawng hna u si ti kha vun sawm kan duh hna i a si ahcun kan dihlak kan dir lai i Pathian bia hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Bawipa ṭihzah hna kha dir hna u si kan sawm hna. Khika khin Samuel a cauk pakhatnak 15 22 kha kan rel lai i mah dih tikah an kan kahpiakmi kha kan vun rel nawh te lai. Hmunkhat te ah rel hna usih. Cun Samuel nih a thawh i, Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak i lawmnak ngan a ngei tluk hin maw khanghthawinak le raithawinak ah hin lawmnak a ngei ve. Zohhmanh, nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah biangaihnak hi tuukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Pahnihnak, Johan kuatkhatnak 3:24 kha kan rel hna lai. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian chungah an um i an chungah Pathian kha a um. Cun Pathian kan chungah a um ti kan hngalhnak cu hihi a si: Thlarau a kan pekmi thawngin kannih nih kan hngalh. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla tawite ka vun cam ta lai. Maw Bawipa kan Pathian, na hmaika nangmah an dawtu na fanu na fapa le hna nih na bia ṭihzahnak he na hmaika kan dir i Bawipa na biathiang kan rel ṭi hna. A reltu vialte an nunnak ah pemnak nangmah nih pe law na bia thawngin luatnak le ṭhawnnak teinak a hmumi na fale kan si khawh nakhnga na bia kan i ruah laimi vialte hi nang nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko tiah Khamtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Zumtu nawlngaihnak tiah zei ruangah dah nawlngaihnak ti ko loin zumtu thengmang hi kan ṭial chih timi khi a sullam te um. Nawlngaihnak kan ti tikah zumlotu nawlngaihnak zong a tampi. Minung paohpaoh nih hin nawlngai hi an nunnak ah hin biafang dictionary ah a um vemi si caah obedience timi nawlngaihnak hi minung thinlung a keng i minung thlarau a ngeimi paohpaoh nih hin nawlngai hi a um. Sihmanhsehlaw cu bantuk titsa mi nih nawlngaihnak hi a ruang thawngin nawlngaihnak a si. Cu a ruang cu zeidah si ti ahcun hi thluachuah hmuh duh ah maw asilole mi nih rak ka daw hna seh ti ruangah maw asilole rak ka thangṭhat hna seh ti ruangah maw zei paoh te tinhmi ngeih ruangah nawlngaih hi a si tawn i cucaah kan chim duhmi tuthla le hmaithla chungah kan chim hnga ding zumtu nawlngaihnak timi hi cucu a rak si lo. Pathian bia in zumtu nawlngaihnak timi hi hika kan kahmi ah khan kan zoh si ahcun What is believers obedience? Zeidah zumtu nawlngaihnak timi cu a si ti kha kan vun hal i a vun lehmi cu hearing the word of God and acting on it. Thawngṭha bia Bawipa bia a thei i cu a theimi Bawipa bia ah khan aa nunpimi a tuahmi kha nawlngaimi zumtu nawlngaimi timi cu a si ti kha a tawinak tein definition fianternak kha kan vun tuah duhmi a si. Cucaah cun nawlngaihnak kan ti tikah a kau ngai i nihin ah hin zumtu le zumlotu kan i dannak tampi a um i zumnak timi hi mit in ahohmanh nih hmuh khawh a rak si lo. Sihmanhsehlaw cu zumnak cu kan hmuh khawh lo nain zumtu a si ti theihnak hi a nawlngaihnak in theih khawh a si. Phundang in kan chim ahcun zumtu nawlngeihnak cu a zum hnu lawnglawng ah pekmi a si. Asilole zumnak theitlai pakhat Bawipa laksawng a si. Cucaah cun nihin ah hin chan tampi cu taksa mi zong nih a piangtharmi bantukin nawlngai tein um khawh a si i cu bantuk cun minung nih kan tah a si ahcun aa palh tawnmi khi tampi a um. Cucaah nihin ah Pathian bia in chim kan duh bikmi hi khamh a si cangmi, a zum cangmi nih hin Bawipa nih zeitindah a kan duh? Zeitluk in dah Bawipa nih hin a nawl ngaihter hi a kan duh timi lei ah hin zoh ṭi hna u si ti kha sawm kan duh hna. A si ahcun Pathian bia pakhat chungah kan kan hmuhmi cu atu i definition kan hmuhmi ah khan hearing the word of God and acting on it. A theimi thawngṭha kha a thei le a ngaih lawng kha nawlngaih a si lo. A tuahmi kha nawlngaih cu si ti kha a sawhmi a si. Jeim a ngan pakhat 22 ah kan hmuhmi cu a bia kan theih paoh ah cun a za tiah nanmah le nanmah i hlen len hlah u a ti. Cucaah cun a bia lawng a ngai i nihin ah kan ṭhu i Pathian bia kan ngai i sihmanhsehlaw a zulh le a tuah kha kan i tim ṭung lo ahcun hika Jeim nih cun mah le mah aa hlengmi ah a chiah. Mah le mah i hlen len hlah u. A bia kha a tuahtu in tuah deuh u ti hi Jeim cakuat pakhat 22 chungah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun a tawinak tein kan vun fun si ahcun definition fianternak ah zumtu nawlngaihnak timi cu a obey God, Pathian bia ngaih kha a si ko. Obey God, Pathian bia ngaih hi Pathian bia nih a kan forh bikmi a si ti kha hi vial hi langhter ka duhmi a si. A ngan pakhatnak ah a nawlngaihnak hi amah dawt hi a si. Pathian kan dawt kan ti si ahcun a nawl kan ngaihnak ah hin kan langhter awk a si ti kha Johan a ngan 14 a hme 21 ah fiang tein kan hmuh i thluachuahnak hmuh duh ah maw tu kan chim cia bantukin mi sinin thangṭhatnak hmuh duh ah maw mi nih a piangthar tiah rak ka ti hna seh ti ti ruah ah maw nawl ngaih i tim phun pawl khi a rak si lo. Cucaah cun Pathian a nawl kan ngaih timi cu Bawipa Bawipa hi ka Bawipa le ka khamhtu le ka tlanhtu a si tiah a zum hnu ah amah nih a tuah khawh kan tuah khawhnak bik cu amah nawlngaih a si i cucu Bawipa nih hin keimah a ka dawmi an si tiah a cohlanmi kha a si. Cucaah cun Johan 14 21 ah ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si a ti. Keimah a ka dawmi paoh cu ka Pa nih a dawt ve hna i keimah zong nih ka dawt ve hna i an sinah kaa phuang lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sin an sinah kaa phuang lai timi cu an sinah ka lianngannak, ka ṭhawnnak ka langhter lai tinak a si. Bawipa nawl a ngaimi cu Bawipa thluachuah comi an si. Bawipa ṭhawnnak a lianngannak hi an sinah a lang tawn. Cucu kanmah ṭhawnnak, kanmah thil ti khawhnak a si lo. Bawipa ṭhawnnak hi a lang tawn ti kha fiang tein kan hmuh i pahnihnak ah kan lan si ahcun a nawl a ngaimi cu Pathian chungah a ummi an si. A nawl a ngaimi cu Pathian chungah a ummi an si. Pathian chungah a ummi paohpaoh cu Pathian nih Pathian chungah kan um ahcun Pathian nih a kalpinak paohpaoh a hruai lam a hruainak paohpaoh ah khan an um ti kha fiang a fiang. Cucaah cun a nawl a ngaimi cu Pathian chungah a ummi an si. Baibal kan rel lai. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian chungah a ummi an si i an chungah Pathian a um ve. Johan kuatkhatnak, Johan 3:24. Pathian kan chungah a um ti kan theihnak hi cu hihi a si. Thlarau a kan pekmi thawngin kannih nih kan hngalh tiah a ti. Cucaah cun kan chungah Pathian thlarau a um i kanmah zong Pathian chungah kan um tikah cu nawlngaihnak cu mah tein cawnmi si loin Bawipa nih a pekmi a hruai hna ning Thiang Thlarau lam hruainak in a kalmi kha zumtu nawlngaihnak kan timi cu a si ti kha a tawinak in vun fianter ta ka duhmi a si. Cun Pathumnak ah kan zoh ahcun nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh kan, kan tlangtarmi kha kan Baibal cang thimmi kha a si. Hihi Samuel kuat cauk pakhatnak 15 22 ah kan hmuhmi a si i zei in dah aa thawk ti ahcun Saul siangpahrang pa kha amah lungrin in amah fimnak i rin in Bawipa nih tuah a timi kha tuah loin amah nih a ṭha ko lai hihi a ṭha tiah a thluak amah fimnak i rin in rian a ṭuan tikah hi lio caan ah hin raithawinak timi cu OT Bible cahlun theology ah hin raithawinak cu Bawipa he remnak le sual ngaithiamnak le cun Bawipa lungtonnak ah a sang bik ah an ruah caah Bawipa thangṭhatnak ah biaknak ah a sang bik in an ruahmi a si caah Saul nih hin amah tein aa ruahmi cu hitihin hranchaw ka lakmi tukong thauthau hna hin lak ka lak lai i Pathian biaknak ah ka hman lai tiah Bawipa nih a fial lomi kha a tuah tikah cucu nawlngai lo ah Bawipa mit ah a cang. Cucaah cun Bawipa nih hin a duh lo bikmi cu mah lungrinh. Zumtu le nau hna mah lungrinh lungkhawn timi hi Satan in a rami a si. Cucaah cun Saul siangpahrang pa cu Pathian thlarau nih hnu a chit i a chuahtak a ti. Cu tikah amah sinah lawmnak a um kho ti lo. Amah sinah nemnak timi zong a um kho ti lo. Amah sinah daihnak timi zong a ngei kho ti lo. A nun hi a rocar i a nun hi Bawipa nih a chuahtak cangmi nun cu an zeizong vialte hi midang caah sullam an ngeihnak pakhat hmanh san an tlainak a um ti lo. Cu tikah a lung nuamnak caah siangpahrang pakhat si ve caah David tingtang tum thiam pa kha an lakpiak i tingtang a tumpiak i hla te a sakpiak i David nih a hmaika te ah hla te a sakpiak tikah caan zeimawzat te cu a lung te aa nuam. Sihmanhsehlaw thlarau nih a kaltak cangmi minung nunnak ahcun a sau a rau lo. Thlarau ṭhalo kha a lut ṭhan i midang caah a lampiakmi le tingtang a tumpiakmi caah ral ah a si ṭhan. Cu tikah tingtang a tumpiak liomi David kha fei aa lak i ral a thawh i a khot ti kha kan hmuh. Cucu cu bantuk thil ṭhalo kha zei in dah chuah ti ahcun nawlngaih lonak in a rami a si. Nawlngaih lonak hi Pathian nih a fih ngaingaimi nun pakhat a si. Cucaah cun hihi zumtu hna nih hin kan, kan nun i check in ralrin a hau ngaingaimi a si i ti kha hi a tuanbia hin fiang tein kan hmuh i cucaah cun Samuel nih hin Saul sinah khan zohhmanh Nawlngaihnak hi Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak i lawmnak ngan a ngei tluk hin maw raithawinak ah hin lawmnak a ngei ve tiah na ruah ti kha sullam si bia a hal. Zohhmanh nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah biangaih hi tukawng thau atu i raithawinak na tuahmi nakin a let tampi in Bawipa aa lawm deuh, a lawmter deuhmi a si ti kha hika Samuel nih Bawipa sinin a rami bia thawngin a timi a si. Cucaah cun hi kong he pehtlai in kanmah Bible cathar chungah zeitindah zeitluk in dah Jesuh Khrih nih nawlngaihnak hi a dirpi timi hi a donghnak bik a ral hna nih an tlaih i an tlaih zan ah khan Jesuh nih hin raithawinak kong le nawlngaihnak kong hi fiang tein a langhtermi kan hmuh i cucu me Matthai a ngan 26 a hme 52 chungah fiang tein kan hmuh i ka vun rel si ahcun Jesuh sinah i a ummi pakhat nih khan a nam aa zuh i tlangbawi ngan sin um hnakhaw kha pet tlakin a tuk. Na nam cu a kawng ah san ṭhan ko, zeicahtiah hriamnam a lami cu hriamnam in an thi ve lai. Ka pa kha bawmhnak ka hal khawh i khulrang in vancungmi ralkap bu bu 12 a rak ka thlahpiak khawh ko. Cuticun si hlah sehlaw a ti. Pathian bia Cathiang nih a chimmi vialte hi a tling kho hnga lo i mi vialte khamnak ding caah a rat hnawhchanmi hi a tling hnga lo ti kha Jesuh Khrih nih hika hmun ah hin Peter Johan nih cun Peter a ti i Matthai thawngṭha nih cun hika hin anmah zultu lakah pakhat nih tiah a timi a si. Cucu hika hmun ah a chim. Hi hmun ah hin Peter nih hin phundang in kan zoh ahcun Peter nih hin hi lio caan ah a namte kha a tai i aa kenmi te a puantang i aa kenmi te kha amah le a Bawipa Jesuh Khrih an vun tlaih ni ah khan Peter cu a Bawipa caah hin sacrifice pumpek nunnak pek ngam in Peter cu hika hmun ah hin rianṭuan aa tim. A nam aa zu i tlangbawi ngan i sinum kha an hnakhaw kha pet lakin a tukmi kha a si. Vawleicung upadi in minung hmuhning in kan chim a si ahcun Peter hi self defense a si. Self defense a si i upadi ya in va that hmanhsehlaw a sual lo ti ding kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi cu hika hmun ah hin zeitluk in dah Jesuh nih hin raithawinak i pumpeknak le nawlngaihnak hi compare a tuah timi kha zultu hna sinah cawnpiaknak a ngeihmi a si. Jesuh nih Peter na nam kha a kong a kawm ah san ṭhan tuah. Zeicahtiah hriamnam a lami cu hriamnam in an thi ve lai a ti. Hriamnam a lami cu hriamnam in an thi ve lai. Cuticun keimah nih hin hei duh ve ning law ka pa kha bawm ka hal lai i a vancungmi bu 12 pe an rak ka thlahpiak lai i keimah caah nangmah hau lo defend an tuah ko lai cu. Cuticun rak si selaw Cathiang cu a tling a tleng ṭung lai lo i keimah kha nawl ngai lo ah a pa bia a ngai lomi ah ka cang lai ti kha fiang tein a langhtermi a si. Nihin kan dirhmun kan zoh si ahcun zumtu na lungput na nunnak ah hin vawlei upadi in a hmanmi ah maw kan dir asilole zumtu nawlngaihnak in dah kar a hlangmi dah kan si ti kha choice nifatin te kan nunnak ah i check a hau ngaingaimi a si. Jesuh Khrih nih kan sinah ra selaw nihin ah nangmah na lungput ah upadi in maw minung hmuhnak in maw nangmah nih naa thim lai silole Pathian bia in dah kar kan hlan lai. Pathian nih aa lawmhmi cu amah a bia ning tein a bia kha a theih i a tuahmi paohpaoh cungah Bawipa aa lawm. A nawl a ngai lomi paohpaoh cu ka ka chim tawnmi cu don't do the right thing by the wrong way. Thil ṭha kha wrong way in tuah kha nawl ngai lo si. Cucaah cun Bawipa mit ah kan tuahmi thil ah hin thil ṭha cu si ko zongah wrong way in kan tuah si ahcun nawl ngai lo a si ti kha hika hmun ah Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah fiang tein a langhtermi kan hmuhmi a si. Cu pinah Jesuh Khrih a dirhmun a langhtermi cu zeidah kan hmuh rih kan ti si ahcun Filipi a ngan pahnih a hme pariat ah kan hmuhmi cu mi tawi aa dawr i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh vailam cung thihnak kha tiah a ti. Jesuh Khrih a lamthluan cu a hramthawk in a dongh tiang nawlngaihnak kha amah cu aa tlaih peng. A pa nawlngaihnak kha number one ah chiah zungzal cucu zumtu Pathian fapa ngeihchunte a sinak ah cuticun a langhter. Nang le kei dah piangtharmi zumtu mi na sinak hi zei in dah kan langhter timi kha nihin ah hin tlawmpal te biahalnak tuah ka duhmi a si. A donghnak ah a ngan panganak ah khin kan kal si ahcun Peter nawlngaihnak timi hi Luka thawngṭha a ngan pahnih a hme panga a ngan sorry a ngan panga a hme panga ah khan ka vun rel lai. Simon nih cun Bawipa zan khuadei kan vorh ṭulmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti a si ahcun sur cu kan cheh rih ko lai tiah a ti. Simon nih Bawipa nangmah nih ti ko u na ti si ahcun nangmah nih chep ko u na ti si ahcun zan khuadei kan vorh kan chep ṭualmal ko nain pakhat hmanh kan hmuh lo nain nangmah nih ti ko na ti ahcun ka ti ko lai ti hi Peter a nawlngaihnak hika hmun ah a langmi a si. Peter nih hika hmun hin pi a hramthawknak ah Luka thawngṭha a ngan panga a hme panga nih a ṭial hnawhmi Peter tuanbia hi nan theih zungzalmi si. Hihi a zultu caah a kawh lio i ngatlai a tlai cuahmah lio ah Jesuh he an i tonnak a si. Hika hmun ah biahalnak tuah ka duhmi cu zei ruangah dah Jesuh nih hin Peter lawng thengmang hi a fuh? Nan ṭhut hmun khan Pathian bia kha vun ruat cio te u law. Zei ruangah dah Jesuh nih hin Peter lawng thengmang kha a fuh hnga ti hi vun ruat cio te u law. Keimah nih hika hmun ah ka hmuh khawhmi cu a ruang pahnih a um. Cu a ruang pahnih ummi cu pakhatnak ah Jesuh nih a kawlmi hi a lawng a lawngmi a lawng a lawngmi kan Lai holh cu lawng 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 te si a theih a har ngai lai caah khan empty boat Jesuh nih a kawlmi cu a zohmi cu empty boat a lawng kha a lawn caah a rak si. Zeiruangah a lawng cu a lawn? Peter cu zan khuadei sur a vor i hnabei dong in a sur kha titlang ah a suk suk i a vun pho cuahmah i a lawng ahcun zan khuadei nga pakhat hmanh a tlai lo tiah ti cang caah a lawng cu empty boat a si ti cu fiang si lo mei? Cucaah cun a lawng hi a lawn caah Jesuh nih a fuhmi a si. Jesuh nih a zohmi hi Jesuh nih siseh Pathian bia nih siseh a kawlmi le a fumi hi a chungah va luh i hman a duhmi hi zeidah a si ti ahcun a lawngmi thinlung a lawngmi lawng si lawnglawng ah Jesuh nih a fuhmi mi kan si ti kha fiang tein a lang. Cucaah cun atu chan Khrihfa hi kan problem a ngan bikmi cu zeidah si ti ahcun kan fim tuk, kan thiam tuk, kan hngal tuk. Atu caan i Bible kong hmanh hi nan ṭhut hmun in ruat u law ka thei tuk cang nan vun ti chung kha cu na lawng cu a lawng lo. Atu na ṭhut lio thawngṭha na ngaih lio zong ah hin zei ruangah dah Pathian bia nih an fu lo i zei ruangah dah Jesuh Khrih nih an fu lo ti ahcun na lawng lo. Cucaah cun empty boat hi Jesuh nih a fuh duhmi a si. Hihi kan cawn zungzalmi, kan rel zungzalmi Baibal a si ko nain hi nih hin tampi ka lungthin ah rian a ṭuan. Cucaah cu zing zongah a thar in Pathian bia ah hin a thar in devote ngei ṭhan u si law. Nang atu caan na ṭhut lio zongah zeidah na lungthin ah a busy? Peter a lawng khi nga in khat ko selaw, a thil a ri a phunphun in khat ko selaw, a khat komi a lawng a lawn lo a lawng lomi a lawng kha Jesuh nih zeitik hmanh ah a fuh lai lo. Pathian fapa si caah Peter a lungput zong a lawng i amah a lawng zong a lawn ti kha a theitu Jesuh a si. Cu tikah Jesuh nih a va fuh ti kha fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Jesuh nih hin a duh bikmi cu a lawngmi thinlung, a lawngmi nunnak, a lawngmi kan chung a lawn ahcun a sullam cu kan paw ṭam. A ṭam halmi nunnak thinlung hi Pathian bia nih a fuh i Jesuh nih a panhmi a hman a duhmi thinlung a si ti kha a tawinak in nan sinah Pathian bia in chim ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun na nunnak ah nang hi nikum kha nubu thlacamnak ah bia tawite kan cahmi hna kha ṭhenkhat cu nan lungthin te ah Bawipa nih rian a ṭuan i tampi thazaang nan nak ka hmuh i ka lawm. Nan va kal tikah ti than aa thawhmi cu ti a khat ciami um a khat ciami i phorh riangmang in tikhor ah an kal bal lo. A lawngmi te um an i ken lawnglawng ah tikhor ah an va kal i cu lawnglawng cun ti an herhmi kha khatlak in an rawn i inn ah an rak ṭinpi tawn. Cu ve bantukin Pathian bia ngaih ah kan rat tikah hin na thinlung na nunnak ah a lawngmi zum min zumtu thinlung put a si hlan vialte Pathian bia hi kan chungah zeitik hmanh ah a pil kho lo. Cu ve bantukin Jesuh nih zeitik hmanh ah a fuh bal lomi a si ti kha a langhter hika hmun ah tlawmpal te vun langhter ka duh i Jesuh a nun chungah vawlei a nun chungah hin a thin a hun taktakmi kan hmuhmi a um. Cucu a ruang zei ruang dah Jesuh Jerusalem biakinn ah a lut tikah khat tluk khan a thin a hun hnga. Pathian fapa lo ve lo bang a puak bak ve ko cu. Khakha question tampi halnak a um tawn i nihin ah ka chim duhmi cu zei ruangah dah Jesuh Khrih hi cutluk khan a thin a hun ti ahcun biakinn thiang ahcun a um hnga ding a um awk si. Chiah hnga ding chiah ding a si. Nain a va luh tikah biakinn chungah khan khat lakin lawn loin zeitindah khat vawleicung chawleh chawhrawlnak thil lawng tein a khat tikah Jesuh Khrih a thin a hung. Nihin ah kan sinah Jesuh a rat ra selaw nang na biakinn Bawipa nih chiah dingah a timi chiah loin vawlei thilri le chawleh chawhrawlnak lawng tein a khatmi a lawng lomi lawng a ngeimi thinlung a ngeimi kan si ahcun Jesuh a lung fak taktak lai. Jesuh a lung fak taktak lai. Cucaah cun Biakinn thiang ah kan pum cu Thiang Thlarau temple a si tiah Baibal nih a ti i cu a biakinn thiang ah a um hnga ding cu Thiang Thlarau le Pathian bia lawnglawng a um hnga ding a si. Hallelujah. Cucaah cun na nunnak ah na biakinn ah zeidah a um? Na lawng a lawng maw? Na boh a lawng maw? Timi kha hika hmun ah hin fiang tein Pathian bia nih a kan cawnpiak. Cun khatalei in Salm 42 relnak pakhat chungah kan hmuhmi cu sazuk nih rial ti dai a ngaih bantukin maw Bawipa nangmah cu kan ngaih ee. Ka thlarau nih hin an ṭam an hal ti hal in an hal ee ti kha a chim. Cucaah cun nihin ah hin Jesuh nih a kawlmi a fuhmi cu a lawngmi a ṭam a halmi nunnak hi Jesuh nih hin a fuhmi a si ti kha fiang tein a lang i cucaah cun cu tikah cun cu a lawngmi chungah cun Jesuh Khrih nih a hmuh tikah na lawng hi hman ka duh ti tikah Peter nih awl tein a lawng kha a hlan i cu chungah cun Jesuh Khrih cu cu Peter lawng chungah cun a lut e ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Peter lawng chungah Jesuh Khrih a lut timi kha zumnak aa thawknak a si. Nang hmasa na zumnak kha nihin ah hin ka zum na ti i na lawng kha na boh lawng theng loin na ka in a zummi men si loin a lawng taktakmi nun ah Peter a luh Jesuh Khrih a lut i Peter lawng chungah a luh bantukin a lutmi si kha kan zumnak hmasa kan zumnak kha rak si. Cu chungah Jesuh Khrih a lut i kan lawng chungah a ṭhut hnu paohpaoh ahcun amah nawlngeihnak kha aa thawk cang. Amah nawlngeihnak kha aa thawk cang. Cu tikah Mirang nih an timi cu if Jesus step into your life, you are a blessed man and woman. Jesuh Khrih kha na nunnak ah a rat i na lawng chungah a ṭhut si ahcun nang cu thluachuahmi nu, thluachuahmi pa na si cang ti khi hei hika hmanh ah fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah cun Jesuh cu lawng chungah cun a lut i zei a ti? Hi lawng hi tikam in tlawmpal te rak ka nam piak law tiah Simon kha a fial. Cu tikah Simon nih lawng kan hranh hleihlei ah nangmah tein i nam ko tiah Pathian bia kan hmuh maw? Hmuh hlah. Zumnak taktak in Jesuh Khrih a cohlang i Jesuh zong cu ve bantuk ah nunnak ah step in a nunnak ah a ra i lawng chungah a lu cang hnu paohpaoh cun kan chungah Jesuh a um i a nawl a ngaimi cu Pathian chungah kan um i kannih zong amah zong kan chungah a um ve tiah a ti bantukin Jesuh zong nawlngaihnak in Jesuh zong a lawng chungah a luh tikah Peter cu nawlngaihnak in aa thawk ve. Cu tikah tikam in tlawmpal rak ka nam piak law a ti i tikam in a nam piak tikah cuka hmun cu mi vialte kha Jesuh nih a cawnpiak hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu a cawnpiak hna hnu cun nihin ah kan chim duhmi kan tlangtar cu mah hi a si. A cawnpiaknak a dih tikah bia a chim dih in Simon cu a thawh i ti thuhnak lei ah khin na lawng cu thawn law chep tuah tiah a fial. Cu tikah zan khuadei te sur a chep i cuka hmun cu Peter nih nifate a pawcawmnak caah sur a chep tawnnak a si i zan khuadei te kan chep kan tlai ti lo Bawipa um ko seh nangmah nih lawng na hman khawh hnu cun ṭin ko si tiah a ti maw? A ti lo. Bawipa nangmah nih ti tiah na ti si ahcun ka chep rih ko lai ee. Zan khuadei ka chep nga pakhat hmanh ka tlai lo. Nangmah nih chep nangmah nih ti na ti ahcun ka ti ko lai timi hi Jesuh nih a duh bikmi nawlngaihnak a si. Cucu nihin ah hin kan nunnak ah Jesuh kan ti ve hi a rak biapi tuk. Cucu Jesuh aa lawm. Cu tikah a chep cianak hmun ahcun Jesuh bia bang in a cheh tikah nga sur tlum loin an sur tiang tlek hnih aa zalh e tlek dih hnik aa zalh te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nawl ngaih hi nihin ah zumtu kan caah kan thlarau thluachuah hmuhnak a si. Rel cawk lo nga tlaihnak a si. Cu tikah cun nangmah le keimah si u si law catluk in zan khuadei oidang lawng khat lakin nga cheh cu timi cu annih cu nga an tlaih i a zuar i a paw aa cawmmi an si tikah thlakhat chungah an tlai bal lomi hmanh kha veikhat ah an vun tlaih tikah an khuaruah a khuaruah har ding i a si. Bawipa ka lawm tuk va tiah va ti i amah a nga ah khan a caan le a nunnak kha va pek ding a si. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih a chungah a um cangmi a lut cangmi nunnak ahcun nawlngaihnak in aa thawk kan ti bantukin cu bantuk a mit in nga kha a chep zungzalnak ah a vun chep i Bawipa bia bantukin a tuah tikah thluachuah rel cawk lo nga a tlaih tikah khan Peter nunnak ah aw hi ka Bawipa ka Pathian tiah a hmaika a khuk aa bil i a biak. Cu tikah Jesuh nih a timi cu aw nihin ni thawk cun nangmah cu ngatlaitu na si ti lai lo mi tlaitu ah kan ser cang lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nawlngaihnak in a rami Bawipa nih a hmaanmi hna nunnak hi sullam a ngei. Cucaah cun zumtu nang le kei kan nunnak ah Bawipa hmanmi, Bawipa nih thluachuah a pekmi, Bawipa nih a fummi kan si khawh nakhnga ding caah kan nunnak ah hin nawlngaihnak in kar a hlangmi kan si khawh nakhnga nihin Pathian bia kan cawnmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek te ko seh.